Métete, qué verga. Ya metí. Ay, empezaron a romantizar. Hay que tener cuidado, ¿no? Con las... ¿Por qué no? Y que, no, ya no me voy a meter. ¿Miedo? Mi mamá se metió más hondo que... A ver. Ese es el que va a... Alonso, graba. Para que no vayas a... Que no se te... ¿Qué pescado? Vas a aprender. Ya saquen el pescado ese, yo creo que ya. Oye, tu celular no tiene pausa para la grabación. En el cuadrito. Ahí les dejo esos dos. Huele a pescado. ¡Un plato! Nada. Esos dos van a niñar. Y ahorita que terminen me dicen para ya no. Nomás al rato. ¡Ey! Para el camarógrafo Espérame. con aceite. ¿Qué opina al respecto? Palabras muy verdaderas y sinceras. Que quede bien. Prepara trocitos al pescado. ¿Grabaron? Ya deberían de estar alineando esos, No ustedes, para que ustedes también salgan grabando. Alineando. Ah, te agarraste el más pequeño. Ey. Casi me voy. Por eso de una otra manera. Vamos a vender pescado. Tengo una idea. ¡Se la corto! No, tienes que quitar primero todas las... Me toca... Tiene que turnarse. No, ya no. Entonces,